Иҟалеи, нану, зынӡа икаԥсо балагама? Нана, аџьмахьча хәыҭхәаҭ дыбгәалашәо, ҳқыҭа аҵыхәаҿ инхо, дысԥсра дыҟоуп рҳәеит. Биацәажәа, данԥслак дад иҵыргәақәа икәыпә аҭаҵара дақәшаҳаҭхар. Зынӡа икаԥсо шәалагама бара шәҩыџьагьы? Иԥхашьароупеи, схаҵа иҵыргәақәа укәыпә еиҭассыроуп, иаарласны уԥсыроуп ҳәа иаҳәара. Аа, сара уажәыҵәҟьа уԥсыроуп ҳәа иасҳәама? Ианиҭаху дыԥсааит, амала мап имкааит. Арежиссиор Виачеслав Аблоҭиа икомедиатә фильм «Аҵаргәақәа» раԥхьатәи арбара мҩаԥысит Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны. Асиужет ала зыԥсҭазаара иалҵыз Чанта иԥшәма иҵаргәақәа нырцәҟа изылышьҭырц дашьҭоуп, уи азы ақыҭараҿы раԥхьа иԥсуа ицылҵарц лҽазылкуеит. Мистикала игәылҭәаау акино иаанарԥшуеит аԥсуа ҭаацәараҟны аизыҟазаашьақәа зеиԥшроу, агәылацәа реибабашьа, рыпату еиқәҵашьа. Алаф азҟаза Виачеслав Аблоҭиа асценари аҩраҿы еидикылеит Фазиль Искандер иажәабжьқәа акымкәа. Урҭ еиԥшьны асиужеттә гәыцә ханарҭәаауа реиҿартәара дазхәыцит. Агәыӷра ааирԥшит ахәаԥшцәа ари азнеишьа ибзианы ирыдыркылап ҳәа. Фазиль Искандер итәалоуп ишҭыху, ҩажәабжьк еидҵаны иҟасҵеит, маҷк аполитика аҵасҵеит, маҷк амистификациа аҵасҵеит, иара ус, иара Фазиль Искандер аҭагылазаашьа уиҭоит, ишуҭаху аҳәаақәа иҵегьы еиҵыхны иуҳәартә еиԥш. Аӡҩыбжьа дырԥшь иҭаҳхит, Уаҭҳара иҭаҳхит. Иара уа саргьы хәыҷык сыхәмаруеит, ами, актиор дмааӡеит, ицымхәара са саулар акәхеит. Вот. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, ами, иргәаԥхап ҳәа сгәы иаанагоит. Афильм аԥҵара иацын ахатә уадаҩрақәа, иԥшаатәын 50-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны иҟаз аҭагылазаашьа азырԥшуа аҭыԥқәа, адекорациақәа, ахаҿсахьақәа. Убри аҟынтә аҭыхрақәа мҩаԥыргон Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Нурбек Амкиа игәараҭаҿы, Аӡҩыбжьа ақыҭан, иара убас Оҭҳара, Дәрыԥшь. Ароль хадақәа нарыгӡеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа Маиа Џьакарԥҳаи Сырбеи Сангәлиеи, иадыԥхьалан актиорцәа қәыԥшцәа, астудентцәа. Арежиссиор Славик Аблыҭиа уажә раԥхьаӡа акәны акәӡам, аус кыр еицааугахьеит, аус ицура даараӡа иманшәалоуп. Абас аус имырхьааӡакәа, ухәмаруашәа, ухәмаруашәа, иузгәамҭаӡакәа, иара аусумҭаҿы аҩнуҵҟа имҩаԥысраны иҟоу ахҭыс уагәылихалоит ҟазшьала, цәаҩала, ҭагылазаашьала. Уи аусура аганахьала даараӡа иманшәалоуп, ҳаилибакааны аус еицаауеит. Егьырахь аусура шыҟалаз, нас, ишаабац еиԥш, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы еиҭаҳхуан. Иқәгылоз азҵаарақәа ҳаԥхьа атема аартра азыҳәаны ҳазлацәажәоз аҿы ҳаилибакаауан. Нас уи иара аарԥшраҿы иамаз ашәыгақәа иахәҭоу анышьақәыргылак ашьҭахь, нас уи иара аԥсҭазаара аҭарахь ҳаиасуан. Иманшәалан. Афильм раԥхьатәи арбара иаҭааит ахәаԥшцәа маҷҩымкәа, агәахәара ду знаҭазгьы рацәаҩхеит. Фазиль Искандер иҩымҭақәа афильм ахь аиагара, ари абаҩ ҷыда аҭахуп аҟазараҿы, агәынхәҵысҭа бзиа аҭахуп. Насгьы иара абри аԥсуаа ҳиумор, аԥсуаа ҳада даҽаӡәы акиносахьахь аиагара илшаӡом ҳәа агәаанагара сымоуп, избанзар, изныкымкәа, иҩынтәымкәа Фазиль Абдул-иԥа иҩымҭақәа рыла иҭырххьоу афильмқәа рҿы агәынамӡара сзынхоит. Виачеслав Аблоҭиа ифильмқәа, Напыхьара џьоума, иара абыржәы Аҵаргәақәа роума, абри аԥсуаа ҳиумор, абри аԥсуаа ҳаԥсҭазаара, абри аԥсуаа ҳдунеи ҳшыҟаҵәҟьоу, ҳара, абри асахьаҭыхыҩ иибо, ҳара иаҳамбо, ҳара иаҳамбо анаҩс иҟоу зылшо абашьа иақәшәо, аҷыдарақәа иҳамоу аарԥшышьа иақәшәо, сара иахьа Виачеслав Аблоҭиа ида даҽаӡә сыздырӡом. Сара сзыҳәан ари ҳаамҭа арежиссиорцәа дуқәа ирыдукылаша, насгьы абри акино абызшәа классика ажанр аҿы ибзианы аусушьа зылшо, насгьы есымша иҿыцу, насгьы есымша аԥшаара иаҿу арежиссиорцәа дырҩызоуп. Аха сгәы зсырхьуа, Абри еиԥш аҟаза дҳаманы, иахьа ихьынӡахәҭоу аус иҳаруртә аҭагылазаашьа ахьаҳзаԥымҵо абри гәҭыхас исымоуп, избанзар, Виачеслав Аблоҭиа еиԥш иҟоу арежиссиор иааӡара, насгьы еиԥш абаҩхатәра змоу, иара имоу аԥышәа змоу, иахьа иԥшаара ҳабжьара, ҳанҭыҵгьы имаҷзар ҟалап, избанзар, урҭ иахьа ихьынӡахәҭоу аус рурц азы аҭагылазаашьа анаԥыҳамҵа, ҳа ҳкультуроуп изқәхо. Акомедиатә фильм «Аҵаргәақәа» лассы ишәыдаагалоит Абаза ТВ аканал аҟны. Даара дсыҳәеит иҵаргәақәа изынасышьҭырц, раԥхьа ҳқыҭаҿы иԥсуа инапы ианҵаны. Сара усырццакӡом, аха иҟамло егьыҟам. Ианыҟала суҳәоит, абри азин сыҭ укәыба, сыԥшәма иҵаргәақәа увасҵарц.